Te ʻihi roro ʻuira. Reo Tahiti a tai. Te pue tao. Te roro ʻuira. Te ʻiri patapata rā. Te rimatea. Te ʻutaputu parau. Te mātini neneʻiraʻa. Te ʻinita. Te ʻūputa iti. Te tahua natirara. Te pue tao piti. Te nati uifi. Te mata roro ʻuira. Te ʻīoa tomo. Te tātomo. Te rata taire ʻuira. Te nohoraʻa taire ʻuira. Te tūhonoraʻa. Tāhoʻoa. Te pue tao toru. Tāpiri. Faʻaʻore. Tāpūhono. Nehiroro. Huri mai. Te hahuti viteo. Te hōhoʻa tāviri, te viteo. Te ʻiritatiaʻia. ʻA faʻaʻohiparaʻa, ʻua vau i tāʻu ʻite. ʻUa tūhono vau i tāʻu roro ʻuira i te nati uifi. Tē ʻiriti nei au i te nō te pāpaʻi i te hoe. Tē ʻiriti nei au i te ʻūputa iti nō te pāpaʻi i te hoe rata taire ʻuira. Tē ʻimi nei au i te o tāʻu hoa. Tē ʻimi nei au i te nohoraʻa taire ʻuira o tāʻu hoa. Tē hāpono atoʻa nei au i te hoe. Tē hāpono atoʻa nei au i te hoe. Tāpiri o te viteo nō te haʻapiʻi i te reo Tahiti. E ʻite maitaʻi ʻōna i niʻa i tāna ʻiritatiaʻia. I te fare toa. ʻIa ora na. ʻIa ora na. E hinaʻaro ʻoe i te tauturu? ʻĒ, tē ʻimi nei au i te ʻinita o te hoe mata roro ʻuira. ʻA hape mai iāʻu. Ei te ʻinita e te mata roro ʻuira. ʻEiaha te ʻinita ninamu? ʻAita, ʻua pau. Āfea e tae mai ai? I te hepetoma i muri nei. Māuruuru maitaʻi, e hoʻi mai au i te hepetoma i muri nei. ʻAita peapea, māuruuru roa iā ʻoe. ʻIa maitaʻi ʻoe i teie mahana, iā ʻoe atoʻa. Faturaʻa hōhoʻa o Kotoba, www.kotoba.ch, copyright Christine.